9. kolejce Śląskiej Ligi Trampkarzy rocznika 2000 piłkarze Stadionu Śląskiego podejmowali na własnym boisku rówieśników z Górnika Zabrze. Rywal z Zamiedzy to także sąsiad w tabeli Chorzowian. Podopieczni trenera Burka przed niedzielnym meczem wyprzedzali przeciwników o zaledwie punkt, dlatego derby z Zabrzanami były nie tylko prestiżowe, ale i istotne dla układu tabeli. Od początku mecz mógł się podobać głównie za sprawą gospodarzy, którzy doskonale weszli w to spotkanie. Po 10 minutach Chorzowianie objęli prowadzenie. Ładną akcję wykończył bardzo skuteczny ostatnio Patryk Ochman. Jednobramkowe prowadzenie nie satysfakcjonowało podopiecznych trenera Adama Burka, którzy w dalszym ciągu byli stroną przeważającą. Gospodarze grali też konsekwentnie w defensywie, a jeśli już coś groźnego działo się pod ich bramką, świetnie interweniował bramkarz Artur Wiśniewski. Kiedy wydawało się, że pierwsza część gry skończy się wynikiem 1-0 dla Stadionu, świetnym podaniem z głębi pola popisał się Jakub Cichy, a Patryk Ochman bardzo pewnie po raz drugi skierował piłkę do bramki Górnika. Mamy dwie zmiany, zaczynamy od dwóch zmian. Mula schodzi, może zrobimy swoje, ale potrzebujemy tam innego zawodnika. Piotrek wchodzi, bardzo dużo piłek do Piotrka i Piotrek cały czas prostopadę, no to prostopadę, bo jest tam mnóstwo miejsca i bardzo dobrze tam wchodzicie, mamy tam z 5 opcji zawsze. To musi zostać. Druga sprawa wchodzi Domin za Kamila Klimczaka. Kamil też sobie zrobił, ale potrzebujemy lepszego rozegrania. Domin to ma lepsze, więc też już się nie bać grać do Domina, wszystko chcemy rozgrywać do tyłu, jak najszybciej. Ale jak najszybciej, rozciągać je z jednej strony na drugą. To jest jedna bardzo ważna rzecz. Dzisiaj bardzo mało gadamy z jednego prostego względu. Wy macie przez 70 minut sami, absolutnie sami gracie na takim poziomie, jak była pierwsza połowa. Bo my wam teraz powiemy, że ta pierwsza połowa była na kapitalnym poziomie. Nie licząc jednej rzeczy, skuteczności. Ale strzeliliśmy dwie bramki, więc nie ma wielkiego problemu. Teraz wszystko zależy tylko i wyłącznie od was. Czy wy jesteście w stanie być sportowcami grać 70 minut? Na to pytanie odpowiemy po meczu. Czy my jesteśmy 70 minut grać tak kapitalny futbol jak w tej pierwszej połowie? Wszystko zależy od was. Realizujemy dokładnie te same zadania jak w pierwszej połowie. Wszystko jest dokładnie tak samo. Jaki by to nie był wynik w drugiej połowie, non stop jest to samo. Czekaliśmy tydzień, żeby grać ten mecz. Cały tydzień, mnóstwo czasu. Po zmianie stron Chorzowianie nadal nacierali, ale widać było, że wraz z upływem czasu zaczyna brakować im sił. Mimo to do końca spotkania to oni tworzyli sobie więcej sytuacji do podwyższenia rezultatu, choć również górnicy kilka razy zagrozili bramce Wiśniewskiego. Brawo, Patryk! Wiśniewski! Brawo, Wiśniewski! Puszczaj go! Puść go do pity! Idź, Bartek, sam idź! Uderz! Brawo! Pity! Super! Bartek, uderz! Brawo! Brawo! Mały tam, dawaj go do końca! Wiśnia! Brawo! Bartek, dojdziesz! Jest! Brawo! Wyjazd!
Ubezpieczaj! No! Pitnij gol! Lewy! Jest! Ostatecznie Stadion Śląski pokonał w derbowym spotkaniu Górnika Zabrze 2-0 i umocnił się na 4. miejscu w tabeli, zwiększając przewagę nad 5. Zabrzanami do 4 oczek. Ja uważam, że to była najlepsza połowa jak dotąd w tym sezonie, ale tylko i wyłącznie pierwsza połowa, bo już w drugiej części gry nastąpiło zbytnie rozluźnienie drużyny i to już nie była ta sama jakość co w pierwszej połowie. Na pewno w pierwszej połowie bardzo mocno wychodziliśmy wysoko do przeciwnika, bardzo mocno presowaliśmy, chcieliśmy jak najszybciej zdobywać piłkę, jak najszybciej rozgrywać piłkę. Na pewno nas kosztowało sporo sił, ale nie można tego usprawiedliwić właśnie. Na pewno chłopcy wyszli na to spotkanie bardzo zmotywowani, było to dla nas prestiżowe spotkanie. Pierwsza połowa nacechowana była naszą walką. Szkoda, że w drugiej połowie już zeszliśmy z tych obciążeń, z tak dużego biegania, z takiego posiadania piłki. To na pewno jest do poprawienia na przyszłość. To bardzo oceniam na plus, ponieważ jest to zawsze odważna drużyna. Rzadko kiedy ci chłopcy przestraszyli się rywala i też dzisiaj to widzieliśmy. Oni lubią takie mecze i oby jak najwięcej takich spotkań.